Atumaphan Chikimo Ponsi Ingdeng Trokep Reserkep Karbi Anglong Autonomous Council Mahangke Thekarni Katalon. Hamren Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Athengno along Ingdeng Trokep Reserkep Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de Katalon. Rathur Pakpan kilometer isi sosial Jagatowar Harlong Sangti Kithok. Kardom Peniprantang Bertalong Penilisa Mijilihan Sepi Non Bertang Tompen Arjik Tha. Ingdeng Trokep Reserkep Karbi Anglong Autonomous Council Mahangke Thek Katalon Amayalong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangpen Longpho Akimiton Committee Pangdak Ponsi West Karbi Anglong District Arlo Lasuaninkan Angbong Boreng Ahoy Pekpon Popusi Ningje. Kilir Singh Karbi Anglong a district nang Singh Pite Kangabang Phu Ru Samson Singh Intipen Khor Singh Terang Atumaphan Chikimo Ponsi Pini Ingdeng Trokep Reserkep Karbi Anglong Autonomous Council Mahangke Thekarni Talon Ponno. COVID-19 akiso ang bong pusitami methang along rike sengarni aman chipi ponsi todap ada bapor Chikimo aja megdeng ponsi khayepo Ru Samson Singh Intipen Khor Singh Terang palongni Amir Beri Arlo Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ranghang Japon Lensi Ru Samson Singh Intipen Khor Singh Terang akumlen along Miralek bek ponsi Milur Kaipen Chikimo paduponlo Lasofi Dipu Medical College Pen Hospital adung Karbi Adorbar Amaipu Mate Karbi Anglong District Council nang Jipu Ru Samson Singh Intia tumpen kihang kacepadugdun rapet abangpu Sarsing Teron akumlen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang arideng pensi impupon. Lasopi Karbi Anglong Autonomous Council along Detpi Alama Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Riteshing Hi arideng pen ingturpon derapi Arnitili Krehinia Porpen Radamaipi padopon. Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Riteshing Hi pen kachepahempu Radamai Pialong Aluhi Aman pen kachetongdun MP Horen Singh de ahin pen MLA Bangkletum kachetongdun de raputhak ningduk alam thechepaklang ponsi alang likaning je ponatengki Pini Karbi Anglong Autonomous Council Mahangke Thekarni asonke alang litum nang chetongdun asonte messenger potlo lapen chelang nemu chorjia potlo pusi ningje Ngarat Karbi Anglong arlo gedo Karbi pendang lok kape akhaya tum Pan Kang Thul Ponji Bang Suamang Kedopen Nang keklem pinian abang ke isi kaceprek dak keteklong Andutin Karbi Anglong abang putum tame Confidence pipon pen Kam keklem ke damalong tame Hakia hisap enpon Lason tim Karbi Anglong under the leadership of Tuliram Ronghang Honorable Chief Executive Member within a short span of time. Karbi Anglong atokanu kapating thupon jiaphan lapen monsam ke ban thek jiaphan pura kado kavi atumaphan pangrum ponsi tim Karbi Anglong puseng ponno Bangso tim Karbi Anglong pen kedamtang arni arleng ke thiatum kapale damlong lepina dim humri damsi kaching thura saitami klempon bomlo pusi CM Tuliram Ronghang ningje সেইবিলাকৰ জায়গাত প্ৰথম টিম Karbi Anglong গঠন কৰাৰ পিছত আমি সিদ্ধান্ত লৈছো DCSP এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ লগত লৈ সকলো ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰ্ছ লগত লৈ সাংসদ আৰু লগতে বিধায়কবিলাকৰ লগত লৈ সকলো MEC আৰু EM স্পিকাৰ ডিপুটি স্পিকাৰ লগত লৈ আমি ৰাইজৰ লগত ৰাইজৰ তাত যাব লাগে আৰু গৈ তাত অসুবিধাবিলাকক আমি আলোচনা কৰিম জাগাতে আমি অসুবিধাবিলাকক আলাপ আলোচনা কৰি সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিব লাগে বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছো Halapu West Karbi Anglong District Longdara Pita Jakonglong Pami Kalilang Bonta Lasuaning Kanang Bong West Karbi Anglong District Arlo Surihini Rapharupli Grade 3 Lapen Grade 4 Chokomar Anghoy Kipek Ponjia Phansi Karbi Anglong Autonomous Council Ahin Pen Chisik Pontangno Anparta Phuloni Manja Dolamara Daithor Lapen Sami Langso Phanta Town Committee Dengpon Lopusi CM Tuliram Ronghang Pangdakpon যে কাউন্সিল আমার লাগে 62 ডিস্ট্রিক্ট লাগে 62 অটোনমাস ডিস্ট্রিক্ট লাগে
সেইটো প্ৰথম খোজা বা প্ৰথম দাবীদাৰ সেইটো কাৰ্বি আদৰবাৰ জৰিয়তে তেখেতৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰ ডিমাণ্ড কৰিছে। নিউজ ৰিপৰ্ট দিগন্ত তেৰণ পেন সৰ্জিত কথাৰ কাৰ্বি আংলং লাইভ। Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat pen Patr Pipansi Pini Ingdeng Trokebra Sirkep Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de Aliralon Kipipen Talondon Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de Aninkanwang Talondon ason thotsi Pining lethota Alir Acham Kipipen Hamren Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Athingnu along Talonpon Karbi Anglong mahang thekarni Hamren along ada porphai troksira minute flike papor Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat along det alama Karbi Anglong Autonomous Council EM Rup Singh Teron ari dingpen ingthurpon La Sophi Ru Samson Singh Ingti Karlitang Khorsing Terang Mahatma Gandhi Karbi Richo Reng Bongham Lapen Karlitang Dhoniram Akumlena Keng Ridampen Mir Alekapa Ida Masai Dengpon Ingdeng Trokep Rasirkep Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de Catalon Kaita Kachetini Une Dejiaphan MLA Dr. Mansing Rongpiben Mathasi Anam ke so thengpi aklim Hamren Fishery Adungarai thengpi aklim ipon Puthot Porphai Kepen EM Rup Singh Teron pen Maichari Ponsi Maike Pha Alam Thelapen Alohi Kapachini Asai Angdeng OSD Sona Terang pen Sideng Pon EM Rup Singh Teron pen Puthot Lam Theke Jai Ponthuke Town Committee Philippen Non-Manja Daithor Dolamara Samilangso Lapen Phuloni Town Committee Hok Ponthusi Kado Kawe Town Committee Sirkepan Plengtang Loputa Lam Thejai Pinian ke Ingdeng Trokra Sirkep lo Munit ke jitong o ke naya polo sita non natum dewi chini ya so coronavirus ke su doko posi sarkar pen pusita kadewe ta hitong olong aja kadewe hitongan pusita pini ladak Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat da mesan besi tum talon polo lapen pini kadewe la council long ke claim ke dampon kadewe alam putak puita thiek pen da hitong nun luisar putumituma adu polong lo Karbi Anglong kapaching thor panjia phannon an sose bor inangpo Karbi Anglong aphan kapaching thor donjia phansi autonomy nangki pilo non ta chingthor lo sita non an sose chingthor nang jilang pusi MLA Dr. Mansing Rongpipen ningjepon angke ningkan Trokebra Sirkep pleng lo pusita Karbi Anglong ko an ma ka chingthur nai la so ka chingthur jia phansi non pa nga pini pen ke munit munge chimba thanang po la pen chitu dunang po la councilor lo la pen councilor sorta ka chari pon tumang ta non an sose a munit tumbang bor inang po ya il tum Karbi Anglong ke la ana autonomy pu nang pi bang il tum la council nang pi ka prega general area song kali ke il tum phana pi ke paching thur srak nang pu sta ka paching thuri kali il tum mang ke chingthur re kali hai sta bang atuman ko an ma chingthur nang il tum la pan chingthur dia phanung e bor icha Rada tumpen pinning 2020 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de Catalon Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum West Karbi Anglong Hamren Rong Sopi Lapuan Arni ke the Catalon along EM Inutnat ke theklong ajok manghume me puta chirok toka rada tumpen chethan panrenti Mayalong MLA Dr. Mansing Rongpi Karbi Anglong Autonomous Council EM Rup Singh Teron Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso West Karbi Anglong DC side Isfakur Rahman SP Ramandip Kaur Pendanglok ki ong dongatum chitong donsi Miss and Pen Pajutpon Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong live Non malom so dihina mophan bertain tan panik sinang Dihina mopi puthot betar juponthik lona Lakhakre Trok Nomati Constituency Angkangar Lomate Polling Station Kahelo Denarong pen kilometer Flikebra Isisose Ahutuli Ahavar along kedo Dang Ingtiarong Langchara Rong Christian Bastia Rong Lopen Dera Arong Radalongan Karbi Anglong life kahumridam
Nomati constituency ang kangalo ahutuli ahavar don troke pranar kep sose karbiatum kidoa phaido lapen banga khaipen lakhadam lote bang pharo trok sose ando bang sorra ratum Nagaon district ahoyalong kidoa radatum aphan karbianglong autonomous council deputy chairman reteshing hi kamatha parsipansi ahutuli ahavar penangan kaching thoravar sai klemponno bang soputhak pini karbianglong life ahin pen kahumri padodam Nagaon district border lapen Karbi Anglong district ang hoylong sinili tumbang lo Karbi Anglong live ahin pen nili cameraman nanti mana paklang tung bangelo la nili fikar jab la bang tu inglong hello ang hoylo Karbi Anglong hoylo la hello lapen ladak ahutuli PS ang kangalong bangke ilitum Karbi atum kadogwe don thokkebra nerkebando pusinin tuman bita nak patinin ladak rong asak pen Karbi atum bangke jasemet don trokkebra nerkeb don dak Karbi atum do lasi pen la nili cameraman nili paklang tung la so bang labang so kalwar lain tha labang so kalwar kahenu ani dingklui lo ampar de kangrai thulo jo lasi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen same prabjin pen labang so kalwar henoni prang mate ruri prang kapega scheme deng pon dia phansi tuning ri pon lo lahelo ilitum kat nali cameraman pen lang tha lahelo ilitum autuli polling station angkang arlo kedo Karbi ara tum lo samela lo Karbi Anglong pen Nagaon district ang hoy along si la autuli polling station mange kedo la si katura mangke la lo plain district sordum da aning hang aling la inglong la na paklang tung jo nilitum cameraman phan paklang tung penangan aprang ningkan kep ningkan ner kep aprang ge penangan thengpi thengphang do sedamen non la plain district asorotum ani wang thengpi kang hu tum thengpi ke roratum si phalang no la bason lo Karbi Anglong hoy ang long do ana ben ke asikun ben tenglo penangan thengpi alang itum kang kia tumti pana hok delo halabangso ahutuli arada tuma phansitami Karbi Anglong Autonomous Council kachari tum ahin penta akerap pale damlo sita ahoy kedo pinaka pot la an so se akerap nang pale thua sonte messenger pusi rada tum ningje pon pidun jini andu se ko bhut long thuji andu se ta ade jami pidi la dolong ajat lemi tum phanang bonai ti chon ni choro par di alang choro par lo ki choro par di ndak ahutuli arong pulo arong abang ke lasinon nili tum rite singhi sara phan tuning rilo je non la so rasta adha sing ton chorlo lasinon ako puthor ako non nadak nili tuma arong pu anta mane arasta nang pidat dia phan alang li phan tuning rilo la penon jo nili tum kado ko betum seme theklong lo non la so rasta bang non pula ade malong seta me ekdom langthi bang lo patang ke la so ade malong ekdom chingrai ate tik la sinon ta jo thelat athai be la si alang li than tuning rilo nili tum la ahutuli ang sang do ana phan tuning rilo jes irite sing hi sara phan la sinon la jo la so apene adolo na kita pranya phan alang li hin aphan tuning rilo denarong pen Bikram Terong Karbi Anglong live Socheng constituency ang kangaro West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy langhem phipen langkungwaya daka towar kaheno gili thupiga jok radatum chirung si sangti harlong ke thokbon kedam tangapor hod arwe ke jang jok langhem phipen langkungwaya daka chilenga towar along longle kangraya jok radatum ka chilengo ne dera kisung donang koklo bangso jok radatum hithi kulat kedam pen danglok kiso ke unia por hod kiso ka chiponja phanta akisung nang dolo Towar nang selam jimenipu sorkar aphansi towar cholang bomlo sita sorkar ahin penta thang akherap theklong lesi ronga rada tum methang chongda chara tangka chirungsi bolero pickup humpli chuhangno bangso atata mobile humpli lepen ronga rada tum thordun si kaheng no daka towar along sangti harlong ke thokasai dengpon towar ke thokpona hot ronga sir Anthony Teron Sonjoy Timong Michael Teron atum pensi Japon Halapur rada tum saike claim thekdon longsi Khandoli outpost OC Narayan Laskar sitami RD bidon si towar ke thogalong chirap chitodun rada tum thogun esi api JCB humni hangpon thusi kaheng no daka towar along sangti harlong ke thokasai pachun pon
Langhem Piben Bersing Tiso Karbi Anglong Live. Bokajan PS angkang pini arnikang sampor 5 pli apor paglangso NH39 atowara kong along ihum AS25 BC 7691 petrol jang thukar thanga truck kachingkoy. Bokajan police station angkang arlo paglangso along ihum jang thuke pona truck tobar pipen men kisoi phedajok tobar ara along pangthadam phak. Kopai ke me kachingkoy ho driver pen kachirab donatum bang hinita thang areng hukeso avelang. Bangso kachingkor puthak Bokajan police atum berta kelong pen adim pale donsi kangthor japhan humthom JCB lapan fire brigade hangse kangthor phan sideng lo halapu kachingkor phera truck petrol car thanga truck pinaka jok tobar pialong ghonta isi sose hin gari pache lengpon long lesi khangchek lo Bokajan pen ananterang Karbianglong Live. Pini prime time ke lapon sakang tonik lo do me thak me kardom.